tơlơi mơak klă. Jing amăng dŭm hrơi anŭn, pơtao Augustô pơtruh hră yap akŏ mơnuih ƀơi djŏp lŏn tơnah. Bruă yap akŏ mơnuih tal sa anai jing lơ̆m ơi Kirin apăn bruă khua čar Siri. Abih bang nao čih anăn rĭm čô pơ plơi ñu pô. Anŭn Yôsep đĭ nao mơ̆n mơ̆ng čar Galilê, plơi Nazaret, pơ čar Yudê, truh pơ plơi Dawid, anăn Betlehem, yua kơ ñu mơ̆ng sang hăng kơnung djuai Dawid, kiăng kơ čih anăn tôm Maria, pô djă kơ̆ng laih, hăng ñu hlak dŏ gem. Jing kơplah gơñu dŏ ƀơi anŭn, djŏp laih dŭm hrơi Maria gem čih truh kian, hơnŭn ñu tơkeng laih ană kơčuă, pŏk ană amăng khăn, hăng pơđĭ amăng atơ̆ng rơ̆k, yua kơ ƀu hmâo anih kơ ñu ôh amăng sang čơkă tui. Amăng kual anŭn hmâo ƀing klă triu dŏ ƀơi tơdron krong mŏt mlam wai hă lăng pơpul hloh gơñu. Anai Yang Hiam Khua Adai rai jĕ gơñu, hăng pơhrưh kơang Khua Adai rơđah ƀang jum dar gơñu, hăng gơñu huĭ djơ̆ djơ̆ hir. Samơ̆ Yang Hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, anai kâo pơhmư̆ brơi kơ ƀing gih sa tơlơi mơak prŏng prin, tơlơi mơak klă kơ ƀing khul ană čar mơ̆n. Hrơi anai tơkeng laih kơ ƀing gih amăng plơi Dawid sa čô Pô Pơklaih anŭn, Pô Kristô Khua Adai. Anai dŏ pơƀuh kơ ƀing gih: Ƀing gih amra ƀuh sa čô čơđai muai pŏk amăng khăn, pơđĭ amăng atơ̆ng rơ̆k, hăng tŭ anŏ hrŏm tôm yang sa čô anŭn hmâo sa khul lu lin. Ƀing yang hiam mơ̆ng rơngit glông pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ư ang kơ Khua Yang Adai pơ kơglông, hăng ƀơi lŏn tơnah rơnŭk rơnua kơ mơnuih Ñu kiăng khăp. Yang Hiam Adai dŏ tôm ƀing ta. Noel trŭn, Noel truh, pơphŭn pơhlâo tơlơi rơnŭk rơnua djă dar ƀơi djŏp lŏn tơnah. Khua Adai trŭn rai ba rai bưng hiam, tơlơi rơpơi kiăng kơ djŏp kơnung djuai dŏ čang tơlơi adôh. Noel truh, Nguyễn Duy pơčeh ba rai kơ abih mơnuih sa hrơi Noel mơak mơai, ba kơ bưng hiam, rơnŭk rơnua hăng čang rơmang. Rĭm pô leng kơ thâo Noel jing sa hrơi mơak prŏng kơ samơ̆ ƀu djơ̆ rĭm čô leng kơ thâo hluh nua yom sĭt nik hrơi mơak anai pô. Jing sa čô ană đaŏ Kristô ƀing ta khŏm hluh hăng hơdip tơlơi hơgŏm Khua tơkeng rai hiư̆m pă. Hrơi Noel arăng pơañăm dơ̆ng hrơi Khua Yang Adai tơkeng rai. Noel, Christmas, ƀôdah Xmas, tơlơi Prăng čih Noel arăng klah tŭ mơ̆ng hiăp pơphŭn Emmanuel, čih laih Khua Yang Adai dŏ tôm ƀing ta, jing sa hrơi hơdơr kơ hrơi Yêsu Khua tơkeng rai. Mlam Noel, jing mlam mơyang đut hlah, jing mlam bưng prŏng, sa mlam jŏp mơta rai mơ̆ng mơnơ̆ng dŏ čang, dŏ čang kơ bruă prŏng prin hling hlang Khua Yang Adai. Hơnŭn jing mlam mơyang yua kơ Khua Yang Adai pơyơ̆ng tơlơi ƀuăn pha brơi Pô Pơklaih kơ mơnuih mơnam. Anăm huĭ ôh, anai Kâo hmư̆ brơi kơ gih, gih sa tơlơi mơak prŏng prin, tơlơi mơak kơ abih khul ană čar mơ̆n. Hrơi anai tơkeng laih kơ ƀing gih amăng plơi Dawid sa čô Pô Pơklaih, anŭn Pô Kristô Khua Adai. Khua Yang Adai pơyơ̆ng bruă sŏng pơklaih anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng ngă bruă pơsih ôh, biă dah amăng sa rơnŭk hơdip kơnang mơ̆ng bruă hơgŏm. Tơkeng rai Khua Yang Adai pơyơr Ñu kơ mơnuih mơnam đah mơ̆ dŏ hrŏm hăng pha brơi kơ mơnuih mơnam dưi pơprŏng sat hiam klă prŏng Khua Yang Adai găn gao tơlơi rin ƀun tơnap hăng soh sat mơnuih mơnam. Tui anŭn Noel jing hrơi mơak prŏng đah mơ̆ pơprăp pran jua kơ čơkă Khua rai dŏ hrŏm hăng sŏng pơklaih ƀing ta. Biă dah dŭm wơ̆t laih bơyan Noel găn gao, dŭm wơ̆t laih Khua tơkeng rai, ƀing ta ăt dŏ hrưh tal amăng pran jua ƀing ta. Ƀing ta kơnơ̆ng kơ khăp čơkă hăng brơi kơ Khua dŏ amăng rơung pơala kơ pran jua ƀing ta. Ơ Yêsu Khua, amăng mlam bơyan puih rơŏt rơret tơlơi hơdip ƀing gơmơi rơkâo gih dŏ amăng pran jua gơmơi, amăng brơi kơ gơmơi dŏ amăng gih, brơi kơ ƀing gơmơi thâo čơkă Pô Pơklaih amăng pran jua ƀing gơmơi. Amen.